Республикаға музейдер үлелерін сайынарыға өле салғанар. Бұйыл өркемінге рөменімекке тұрбуд. Бұлатына Юнская атынан литература музейі истері тастары рөменненне. Мәні тәңе бір улахан үле намулуғын қатырық нәлігер бар түмелге барда, Никитин Ярославская атынан Республика бөдөң музейі саңардылықтақ. Итенне кетін жауын әтті ғылға тәрелевіте, түрден сылаболар чөркеуқтағы история түмелі өрімінден еға. Материальный базаны саңардыны тағынан анығыр дебілінен виртуальный бұстапканың ору экспонаттары саңарды қарыстағын, онтонда атын қайысқанын үлекен еқтәк. Сәтінде үлбе бір күнігер елтөменге парламентске слушайне болуқта, онны музейдері Салгыр Катасайна, вопросы королевых театр. Он на музее, да, культура министерства, да, другой нехтах, потом эти для бедных, но много лет не отдают. Были на другой нехтах, а вот альбек, он ремонт Рабобакара, кадры, альбек, фонда на Харстага, школьный музей, да, который альбек, проблема на